Ай, мӕ мӕнӕ ме фсымӕртӕ мӕ мӕ хотӕ кӕм сты, абоны хорзӕх уӕд иуылдӕр. Ай, мӕнӕ мо то кӕдӕс лӕппуты къухы бахаудта, мӕнӕ мо сӕм ракӕс лӕппуты къухы. Мӕнӕ то мо бын, кӕм стӕм, кӕ? Ой, мӕнӕ мӕхи хӕзар, мӕ бынӕттӕ куы сты. Адон сты мӕ сыхӕгтӕ иууылдӕр. Мӕнӕ хистӕр Гӕззаты Мӕхъитӕ, Плитӕ. Ивановтӕ, чидӕр. Айдын мӕнӕ хъӕдгӕронӕй лӕппу дӕлӕмӕ ӕрбакӕс, лӕппу мӕ хъӕдгӕройнаг Мауроты фырт. Айдын, Тебиаты, айдын. Оу, мӕнӕ диссаг, ай хуызӕн хорз. Ай мӕнӕ фӕтӕн, фӕтӕн бӕрзӕйджын Хачырты лӕппу, Хачырты, ай, Мамсыраты лӕппу. Куыдтӕ мӕн стут? Абон Хетӕджы дзуары алкӕй хӕдзары дӕр хорздзинӕдтӕ хуызгӕнӕг уӕд. Ӕмӕ ма мо дыууӕ ныхас зӕгъут, дыууӕ ныхас абоны бонӕй уӕхи бафӕзӕхсут гыццылты, хистӕрты. Дӕхи кӕдӕм сылхъывтай, лӕппу? Шы кодтай ды, шы кодтай, сӕмӕ сылхъывтай. Ай, ахи сылхъивын бойда, сылхъивы. Ӕмӕ мын зӕбӕхтӕ уот иуылдӕр. Ай, мӕнӕ чызджытӕ, мӕ сыхаг сылгоймаг, ай, дӕ джиччи сын нывонд фӕуа, джиччи, дӕлӕ-ма, дӕлӕ. Ой, мӕ, ой-ха, кӕсом уӕм кӕд. Ом Ӕрыдоны ахӕм фӕсивӕд никуы нӕй, нӕдӕр Нарты, нӕдӕр Мичурины, нӕдӕр, нӕдӕр Красногоры, Дигорайы дӕр нӕй. Мӕ мын уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕмӕ чызджытӕ, сисут ма фӕйнӕ. Ӕмӕ шай ма шай, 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 шай. Ӕмӕ чызджытӕ, адӕм мӕ сыхӕгтӕ сты иууылдӕр, уӕхи ма мбӕхсут. Ӕмӕ, ай, да, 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 да. Ӕмӕ, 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 ай. Нӕ сӕрды хабӕрттӕ адонӕй зависит кӕны, гъе, нӕ сӕрды хабӕрттӕ. Адон куыд нӕ уой, уӕд сӕрд нӕй. Ай дын мӕнӕ та дын музыка дӕр. Аха, ай мӕ мын фидар ут, нӕниз ут. Ай та у Дзанг Тедеты лӕппу. Ама фидар мӕ мын нӕниз ут, ама. Ага. Ӕрыдоны фӕсивӕд, кӕд махӕй хуыздӕр исчи кувы мӕ кепи кӕны мӕ къӕбӕр хӕры, аудонӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд махы номӕй. Ай та у мӕнӕ хистӕр, хистӕрӕн боды, Гӕззоты лӕппу. Гаситӕ, Гаси. Гаси, Гаси. Гаситӕй, Гаси. А, Госитӕй. Мураты сбӕрӕг. Ага. Нӕ хорз адӕм алчидӕр хъуамӕ зона. Цӕмӕннӕ нӕ хъуамӕ зоной, нӕхъӕн фӕсивӕд Ӕрыдоны нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстоны фӕсивӕд нӕ хъуамӕ зоной. Айдын хе. Ай. Ребята, в Осетии самое главное застолье, самое главное застолье. Вот, пожалуйста.